Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Iti ing kekatamung ka-227 Tegalugan video. Pag-umpisan ku na, uling dakal la reng migmunikala kareng amanung areni. Ing mumunan dili, ibat ya keng pangunakan kang Homer, Homer Maniago. Mikaspat ya kanu keng baga, ana, ing ginamit nang amanu, baga. Tegalugan ya iti, ing mas manayun nang katulid keng Kapampangan, baga. Ing tutuki, munikala neng Bong Maliwat. Ilain meng masalese ing lubid, ana kanu. Ing ilain, Tegalugan ya. Mas manayun ya keng Kapampangan, ing abitan, o kaya gulyutan. Ing amanung tutuki, menibat ne man kang Mai, Mai Stauros. Ing amanu, masaguli. Masaguli mung gawan yan, ana kanu. Maging Tegalugan ya ini, uli na nitang prefix a ma. Uling balamu bat ya ketang madali. So, ing gewa na, dininan neng ma ing saguli, masaguli. Ing tutu na, ing mas manayun nang Kapampangan, saguli, ala yang ma keng mumuna. Ini tutuki, ing migmunikala, adua la, i Bagse ning Kailugan, ampo i Jerry Punsalan Sagmit. At ing amanu, ataul. Ing ataul, ka-Tagalog na, ale? Ing katulid na keng Kapampangan, kabaung. Ale, mas manayun yang kabaung liwas keng ataul, ale? Masalese ing kabilyan na ning kekatamung lugal ngeni, pangunahan ning kekatamung mayor, ana kanu. Ing pangunahan, Tegalugan ya, mas manayun ya keng Kapampangan, ing panimunan. At ing mikimunikala kanini, i Chester, Chester Basco. Ot karakal na naman pamagtaas ing panyaluan ngeni, ana kanu. Ing pamagtaas, Tegalugan ya. Mas manayun ya keng Kapampangan, ing pamagtas. Ne? Ini, munikala na ne mang Jonathan Hinco Kayanan. Ing tutuki, ing migmunikala, i Jimmy, Jimmy Patawaran. At ing dimdam na kanung amanu, ginala. Ing ginala, Tegalugan ya, mas manayun ya keng Kapampangan, ing linibut. Wa pin naman ne. Ining tutuki, munikala neng Abel, Abel Lansang Buan. Ing amanu, mangabulul. Ing mangabulul, e ku balu, yaku gagamitan ke naman ini e. Dapot, para kang Abel, ing mangabulul kanu, Tegalugan ya, mas manayun ya keng Kapampangan, ing mangakakak, o kaya mangagaguti. Ang palage yu? Sige, mag-comment kayu nung e ko kumporme, ne? Ipagistorya tamu. Patse Kapampangan tamu, ipangapampangan tamu. Deng kekatamung anak, deng kekatamung apu, e tala panagalugan, nune pangapampanganan tala. Dakal a salamat, luid tamu ngan.